Joio final heno rhwng Llanuwchlyn a Holyhead. Mae Holyhead wedi gorffen yn ail, ni wedi gorffen yn drydydd yn ddwy gyngrair lle ydyn ni'n chwarae i fynd i fyny i'r JD Cymru North tymor nesaf. A mae'n feddwl lot fawr i'r ddau glwb a dwi'n siŵr fydd y gêm yn dangos hynny fydd. Dipyn o wobr yr ddau garfan mynd i fod yn brwydro i gael y Dyrchafiad na. Da ni wedi bod yn gweithio mor galed dros y tymor i gael a gobeithio ddaw Llanuwchlyn ar y brig. Y tymor personol, da iawn i fi, 49 o goliau ar hyn o bryd, gobeithio gair 50 heno. Mae'r season i gyd yn dod i hyn, rili, sa'n i gyd yn edrych ymlaen a barod i'r sioe gobeithio. Mae Holyhead yn glwb sydd wedi bod yn Tier 2 a mae Holyhead fod yn Tier 2 felly, so sa'n golygu bob dim i'r clwb a cael ei send-off i Alex, gêm ola fo heddiw. Mae o'n retirio'n anffodus a fydd o'n gollad mawr ni, capten ni, so da ni'n gobeithio neud o iddo fo. I've played for the club for 25 years. When I look back in years to come, this will be the game I remember. When you look at other clubs, they peak, they trough, they go so high, they go so low. This club is there because they do everything right. And if they go up, it's through merit and it's through hard work of not only players, it's usually the committee, it's usually the fans. This is a really well-run club with the best people running it. Un i dim i Holyhead ar y funud. Corey Williams newydd sgorio. Mae'n clwyd briliant a mae pobl o Holyhead wedi troi allan yn briliant, swn i'n dweud, at ôl y gol. Beth sy'n golygu i'r clwb i fynd i fyny i'r ail haen? Sy'n yna'n briliant i'r clwb, cos ti'n chwarae lefel uwch. Mae'n siŵr fydd yna mwy o crowd i'r gemau mawr. Ac mae'n jyst dda bod Tier 2 clwb, cos ti'n agosach i'r Welsh Prem wedyn yn dod dyna dy gol. Mae'n galed, dwi'n meddwl bod Llan efo rhan fwy o'r meddiant ar y funud. Un mistake ydy'r gol, dyna sy'n gwahaniaethu'r ddau dîm. Da ni angen gol, dwi'n meddwl, i ddod yn ôl ydy. Mae hi'n 2 gol i ddim i Caergybi ar hyn o bryd. Mae wedi bod yn gêm agos iawn, mae'n boeth yma, mae'n danllyd, ond mae'n hynod y gyffroes, a dwi'n gwybod faint mae Caergybi eisiau hwn. Ac wrth gwrs, mae gen ti gysylltiad arbennig iawn efo un o'r chwaraewyr hefyd yn does? Oes, mae'n mab i Tommy Llywelyn yn chwarae fod i rhif 10, wedyn mae wedi bod i ffwrdd efo Anna fers tro, so mae o'n ôl hyn yma, wedyn nath o'n cysgu llawer neithiwr yn cyffroi ynglyn â hyn yma, wedyn dim mae'n os o sbesial iawn. Sut mae'r nerfa erbyn hyn? Cos mae yna rhyw 10 munud bach i fynd wan. Wel, dyna... Ydy mynd mewn? Tair, come on! A ni'n mynd i fyny! Anhygoel. Yna andros y barti fydd neb yn cysgu'n tu ni hyn yma. Proud of the players, proud of the club, the support we've been getting, especially this season. I can't tell you how proud I'm really. Like I say, it's 2 years of hard work, so to bring it all down to one game and give everyone this memory and this occasion has been fantastic. O, hogia, mae wedi bod yn noson hanesyddol i'r clwb yma, a da chi'n mynd i fyny. Waw! Ie, go iawn. A ni beth yn meddwl sy'n sgorio chwaith. O, hwn yn gwybod mwyn di bod yn sgorio trwy season, ond na, da ni gyd yn... Obviously, da chi bod y fans o fanna i gyd, na, da ni really edrych ymlaen yn fyny, a gobeithio ni dod yn y haen nesaf. Cori, mi ges ti 2 gol heno yma. Siarad fi drwy be oedd yn mynd drwy dy ben ar y bryd? Dwi'n mwyn cofio hwnnw, so chdi. O'n i jyst yn trio hitio target. Ond yr ail na, jyst dod ar draws, and it's just kind of hookio, diolch yn ddiwedd ai top corner. Faint o nervous oedden ni'n cael? Oedden ni really nervous yn cael ar y ffordd. Oedden ni'n siarad, just cyneuo na, ond dwi'n mae o'n weight lifted off the shoulders. A ti'n gweld hynna i gyd, mae'n brilliant. A hefyd, gêm o'r Alex yndi. So, oedd just perfect ending, Alex. Alex, what an amazing way to sign off an incredible year with this club. I just appreciate every single one of these lads. Darren Garmy, our manager, unbelievable. The club is what he cares about more than anything. He's an unbelievable guy, a great footballing person, and I made up for him, I made up for the club, I made up for everyone. Just tell me, the crowd here are singing your name, they're singing for you to stay for one more year. Are you tempted? I'll tell you why I'm not. My wife had a baby this morning, my first baby. Yeah. Well, last night at 8 o'clock, so
Yeah, that's why I can't keep playing. I can't do it all, can I? No, you can't, No, but no. what a weekend for you. What timing, Congratulations. Yeah. Might have a sore head going back to work on Monday.